Halo adik-adik semuanya, kembali lagi di channel Kidstar. Di video kali ini kita akan sama-sama belajar tentang nama-nama hewan ternak atau farm animals. Jadi buat adik-adik yang pengen beternak, tonton videonya sampai akhir ya, karena di sini banyak sekali hewan-hewan yang bisa kita ternak di rumah. Dan seperti biasa, di akhir video nanti kita juga akan ada tebak-tebakannya. Jadi tonton videonya dari awal sampai akhir supaya adik-adik bisa menjawab tebak-tebakannya. Nah, sebelum kita mulai belajarnya, seperti biasa yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dulu ya, supaya adik-adik nggak ketinggalan video-video terbaru lainnya dari channel Kidstar. Subscribe dulu. Yuk langsung saja kita mulai belajarnya. Hewan ternak yang pertama adalah sapi. Bahasa Inggrisnya cow. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Keledai bahasa Inggrisnya donkey. Keledai bahasa Inggrisnya donkey. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Babi bahasa Inggrisnya pig. Babi bahasa Inggrisnya pig. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Marmut bahasa Inggrisnya guinea pig. Marmut bahasa Inggrisnya guinea pig. Unta bahasa Inggrisnya camel. Unta bahasa Inggrisnya camel. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Ayam betina bahasa Inggrisnya hen. Ayam betina bahasa Inggrisnya hen. Ayam jantan bahasa Inggrisnya rooster. Ayam jantan bahasa Inggrisnya rooster. Kalkun bahasa Inggrisnya turkey. Kalkun bahasa Inggrisnya turkey. Darah bahasa Inggrisnya pigeon. Darah bahasa Inggrisnya pigeon. Bebek bahasa Inggrisnya duck. Bebek bahasa Inggrisnya duck.
Angsa bahasa Inggrisnya ghost. Angsa bahasa Inggrisnya ghost. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Lebah bahasa Inggrisnya bee. Lebah bahasa Inggrisnya bee. Udang bahasa Inggrisnya shrimp. Udang bahasa Inggrisnya shrimp. Ikan mujair bahasa Inggrisnya tilapia. Ikan mujair bahasa Inggrisnya tilapia. Ikan nila bahasa Inggrisnya Nile tilapia. Ikan nila bahasa Inggrisnya Nile tilapia. Gurame bahasa Inggrisnya carp. Gurame bahasa Inggrisnya carp. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Ulat sutra bahasa Inggrisnya silkworm. Ulat sutra bahasa Inggrisnya silkworm. Nah, sekarang waktunya kuis. Buat adik-adik semuanya yang tahu jawabannya, jangan lupa untuk ikutan jawab ya. Yuk, langsung saja kita mulai kuisnya. Hewan ternak yang pertama, yang manakah sapi? Yeay, betul sekali. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Yang manakah kerbau? Yeay, betul sekali. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Yang manakah kuda? Yeay, betul sekali. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Yang manakah keledai? Yeay, betul sekali. Keledai bahasa Inggrisnya donkey. Keledai bahasa Inggrisnya donkey. Yang manakah kambing? Yeay, betul sekali. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Kambing bahasa Inggrisnya goat.
Yang manakah domba? Yeay, betul sekali. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Yang manakah babi? Yeay, betul sekali. Babi bahasa Inggrisnya pig. Babi bahasa Inggrisnya pig. Yang manakah kelinci? Yeay, betul sekali. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Yang manakah marmut? Yeay, betul sekali. Marmut bahasa Inggrisnya guinea pig. Marmut bahasa Inggrisnya guinea pig. Yang manakah unta? Yeay, betul sekali. Unta bahasa Inggrisnya camel. Unta bahasa Inggrisnya camel. Yang manakah ayam? Yeay, betul sekali. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Yang manakah ayam betina? Yeay, betul sekali. Ayam betina bahasa Inggrisnya hen. Ayam betina bahasa Inggrisnya hen. Yang manakah ayam jantan? Yeay, betul sekali. Ayam jantan bahasa Inggrisnya rooster. Ayam jantan bahasa Inggrisnya rooster. Yang manakah ayam kalkun? Yeay, betul sekali. Kalkun bahasa Inggrisnya turkey. Kalkun bahasa Inggrisnya turkey. Yang manakah burung dara? Yeay, betul sekali. Burung dara bahasa Inggrisnya pigeon. Burung dara bahasa Inggrisnya pigeon.
Yang manakah bebek? Yeay, betul sekali. Bebek bahasa Inggrisnya duck. Bebek bahasa Inggrisnya duck. Yang manakah angsa? Yeay, betul sekali. Angsa bahasa Inggrisnya goose. Angsa bahasa Inggrisnya goose. Yang manakah burung puyuh? Yeay, betul sekali. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Yang manakah lebah? Yeay, betul sekali. Lebah bahasa Inggrisnya bee. Lebah bahasa Inggrisnya bee. Yang manakah udang? Yeay, betul sekali. Udang bahasa Inggrisnya shrimp. Udang bahasa Inggrisnya shrimp. Yang manakah ikan mujair? Yeay, betul sekali. Ikan mujair bahasa Inggrisnya tilapia. Ikan mujair bahasa Inggrisnya tilapia. Yang manakah ikan nila? Yeay, betul sekali. Nila bahasa Inggrisnya Nil tilapia. Nila bahasa Inggrisnya Nil tilapia. Yang manakah ikan gurame? Yeay, betul sekali. Gurame bahasa Inggrisnya carp. Gurame bahasa Inggrisnya carp. Yang manakah ikan lele? Yeay, betul sekali. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Yang manakah ulat sutra? Yeay, betul sekali. Ulat sutra bahasa Inggrisnya silkworm. Ulat sutra bahasa Inggrisnya silkworm.
Terima kasih adik-adik semuanya udah nonton. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya ya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye-bye.